Ia, ia le tu nei tai a fou. Ole tatou malu tai a whale anganga lea. Ia i nei tai a fou, aile ia mataina la le tatou polo kalame ma le tatou whasoa nei tai. Ia ole a tatou a mata mua i se talo. Ia o vale tua lo matou tamaa. Matou te vivi ia tu lava i lau o fio i ei le ola i o matou ponga isi. Le nei lava tae au fau no matou o tua ina ua matou ala whai mai o matou moenga. Ina ua mau atu le pauliuli sa matou moe ma malo loai. Ai o matou vai ele malama lama fau o le nei tae au ma le nei aso fau no matou o tua. O na matou vivi ia tu ai lea i lau o fio. Awa o mea ia o lo whamanatu mai ai a te matou o lo soifu oe. Ta mai avi ia o lau fio nei tae a fau. E lei se mea matou te avatu i lau fio o na o te taulanga o le loto o le whaafitai. Matou te whaafitai e tu ai i lau fio o na o lau tau singa ma lau puipuinga ma lau leo leonga i lo matou ola. Ua ma whai ei o na matou auli e mai le nei aso fau le nei aso wa e foa le nei aso. Ua e wha o popo i aso o lo matou ola. Ao matou au mawai nei le rangi e le tu mau. Ta maa whaftai i mea uma o e ta pena mai sau nia mo i matou mole nei fo i aso fau. Ta maa o sauni o te tautalangia la upu nei tai au. O sauni e momoli la upu malau fe au le tai au nei lo matou o tua. Ta maa o o tangata o te leilo se mea o te vai vai. Le ala leo wa muai o no te talo ma wala au i lau o fio i lau so soni. Ta maa au ina mai lau nganga pa ia. Ia, whetalai lava o ia nganga pa ia te au ne te moli moli o lau upu i ai o finangalo maloto. Ai maise o lau e kalisia, le au ke usiano, le au pa ia, ma le au whatua tua uma i te au ne. Ta maa ia luatu ma le mana lau upu. Lave ina se nganga mo lo malo. Ai sili o na wha malu si ai le tino ke riso. Ia ili nei tae a fau. Ia mata ina e lau o fio, whai uina e lau o fio. Amaya. Ia fo i tu lava le vi inga i lau o fio. Ai tu mau mai whata wa ia te au o lau o onga. I lau ngoi e su o talo ma la au toini. Amene, ma amene, ma amene. Ia. Ia le tua nei tae au fau, tatou au lia mai le lofa maleanga leo le tua. O te whata alofa atu ai la maleanga whaaloalo. Ma whawhelo i tu ai, ia i lau tapo inga sa moa nei tae au fau. Ia ma loso i fo manuia, ma lo le langi mama. Ina ua tatou au lia mai le nei aso fau, le nei aso ua fo ai mato e whaapopo mai e le tua. I aso o lo to soi fua. Ia maso mato wola ia vi ia la le tua nei tai au fa tos fa talofa i le au fainga luenga pa ia le tua o lo fa pena ona fa tuna paulia ia i tu e fia hau te ro nei ia le ngata fo ia o tulu inga umo le nei lalorangi o lo fa pena ona sta se ai se tulo alo mata mafana o Samoa ona o le tala inga o le tala le ia o le malo o Yesu Kiriso. Ia whataro whatuai la. Ia te ori tangata o le tua malo whatua. Ia ili nei tae a fōk malo se fō manuia. Malo le langi ma malo le whatua toa i le ngā ruenga le tua. Fia whataro whatu fōi. Ia ili tino Kiriso le au paia. Le au pele le au whatua toa. Ia ili nei tae a fōk malo talo en manatu ma le tali tonunga o lauta talo. Ia o lea o lo maua i pea. Alo matama whanau o Samoa i lea ala ata ma lea ala ata le malosi e whape nā ona momoli e tuai le upo le tua ia i tu tono mauta malawa ia i lea aso ma lea aso whatalo whatuai la ia te oi le uso le tua fine i lea li ia i le nei tae a fau tia whatalo whatu fo i o ma paanga ia nei ala leo i le ato whape nā ona mai mo mai ma tapo ia foi ia le nei pol kalame ma le nei ala leo ia i aso te tasi fe ala o e afio ai mai ala lai tulu i ngau mo nei lorangi ia fatalo fatu ia te oe
ia i le wo pele ia i nei tae fau ma le anganga whaaloalo e le tua foi se whatalofa i nei o matua whaleanganga Pastor Ferretti ma le wharetua ia tise ma no alo ia whatalofa atu ia te o lua matua whaleanganga nei tae fau ia le ngata foi lesi o matua inga lotu i nei mangele le alofa tunoa ia pa ia le kalisia ia whapea ia tupulanga talavou ia whatalofa atu ma le nganga whaloalo ia ili nei tae fau ia maloso i fomanuia malo le langi e mama ini nei tae fau ina ua tātou wala whai mai ni whanunga lelei e le ngata i leo le whamalolonga ia alo tātou tapau i le langi ia o nei tu la ia e o le a tātou wangai sao loi le tātou mata opu leo e vai ane mai sila sila ane i lungo le screen leo e tātou tusi o le lua Timoteo lona mata upo e lua o lona fua i upo e lua sifuru ma le wha ma lona fua i upo e lua sifuru ma le lima paua i o fua i upo lea o le a o tau mawhai o te wha malosi atua ia tātou le tae au ne e le manatu ma le talitonunga o loo iai ia sefe au mo oe lea te mai moa mai le tae au ne ma au le tau tala atu i le taimi ma le au ngātu pulanga leo o tātou iai. O lo iai la se fe au tāua mo tātou uma le tino ke riso ma le au whatua tua. Ia i le taimi nei o lona winga e tatau o na tātou wawa ai. I le tūlanga leo lo iai lau au nanga ma le tātou au nanga i tutonu o le kalesia ke riso. Po whape ia le whaatino ina o lau o nanga i tono o le tino o ke iso. Le alawa e tanga i ane inua lewa whauru tala atu whapea. E le fi nau au na le tua. O lona winga, o e le te mai moa mai le tae ao nei. Ma o foi le tu atu ima tau tala atu. O le ulu tala lea, e whatatau ia o e whatatau ia o whatatau ia tātou uma. E le whapea ua o sau o te whamalosi atu ia te oe. Ona o oe, e whatatau iei le ulu tala lea. Kako uma. Aisea o whai atu o tātou uma. Leanga o tātou o au auna le tua. O le tangata o ia talia Iesu e ave mali ma whaola i lona soifua ma le ola. O le tangata o ia ofo atu lona ola e au auna mole atua. Aua e manatu uifo le tae au nei pe kei lau whaalongo le tae au nei o oe o le au auna le atua. Aua le vanga loku. O le vanga inga lue i tonu o le kalesia ke wisi olona winga e atangia mai inga o oe o le tangata o laete inga lue i tonu o le kalesia a ke wiso ai ke le o malama. Ai o le tae au le nei le toe whamanatu atu o le tusi lea ale apostolo Paulo e lona te li whale anganga o Timoteo e toi whawhangu mai e ia o le te mai moa mai ma o le tū la i atu i o tātou o au auna ale atua. O le ale me le whai mai i le urutala e le fi nau au auna ale atua. O le ale me le ua o ina i oe. O le ale me le ua whaatonu atu oe e le atua e whai i to tonu o le ngā ruenga le atua. Whai le mea ngā. Ai aua e te whi nau. Aua e te whi nau atu le sio uso a kemisiano. Aua e te whi nau atu le sio uso a whaatuatua. Whai le mea lewa whai loa atu e le atua i a te oe whai. E ke le iau ina atu oe le atua e ke aru e ke whi ngau. O lale upo Iesu, ia o tō o atu, e tala i atu le tala le lei, ma moli mau atu lo ingoa, e a mata atu Yerusalema, ma sai uta uma, ma Samaria, se ia o i tulu inga uma o le larangi.
na fai atu Yesu na fetalai atu le atua ia te oe au ona le te mai moa mai le tai ma u le kua ku I na fetalai mai le atua kau ke thi ngau le ai ele o le upu na fai mai Yesu lo na so I le amatanga o le tala le ele ai mo se upu nga mention mai Yesu lo na so fa pe ato o tala le ma to o ma to fi nau o le ane mele o tupui I le temi nei o tatu iei Kerusiano o le o fi ngau a Kerusiano ia o fi ngau o le mele le o fina ngalo I le tua o le mele le fina ngalo I Yesu lana e kalesia ia fi ngau ku kongu I po I sao ele o le mea na le fina ngalo I le tua ele ei ma se awa onga Yesu le mea nga ai fai tau atua le tala le leo o avatua na foi upu e lua e au mai se o onga mo tatou a o le mata upu atua ai tango e fai tau le alai fa matala mai le apostolo Paulo I luna tali fale nganga o Timoteo le tae au le nei leo o toi fa mana tua tu e atoe le anga o oe o le au auna o au o le au auna o tatou le tutonu o le kalesia ke iso o tatou au auna le atua le ane mea lai fi ngau o koe le si o uso o le ane mea lai fi ngau o koe le si o kufinge o le mea le tupu I o le fi nau ona o le tele o tangata e le uto tonu o le kalesia le fai fe au o I Timoteo le kalesia le Efeso o kele o tangata Efeso o le against Ilea ia Timoteo ma le tente tonunga lea I tato o le I o Yesu Keriso kau kele o kau ke fi ngau tau te oe e tā lai le tala le tātou te oe mori mau le ngō Yesu ale hane mea leo tupu I leo ma koi kau sao mai a apostolo Paulo I lunga kani whaile nganga o Timoteo leo o to e whamanatu o tu tae au ni Nia oe lea te mai moa mai I le tae au ni ma kako uma o e ua ta ua au aunga le atua Aua kak whinga. Aisea, leanga e leo le upunga, le whakongu mai e le tua kau ke o whai. O mai kau ke o mori mau. O mai tatu e tau le. Le tala lei. Ai le alfa mai whape kau ke whinga. O alai me leo kupu ngi kaimi. Tātou wa ai e ke usiano. Le tino ke iso male au whakua kua le kai au ni. O le ane mea leo tupu to tonu o le ka le sia ke iso. Lele, wa koe whi ngau au auna le tu aisea. Hunga o le malama la le mele. O la whai tau a tua tusi. Whai upu I e lua, lufu whama, lufu lima. Tau whai tau a mua tu le whasa moa, Ia le tua nei tai a fou. Praise the Lord. Lua le Timoteo na sa koe lua. Lona foi upu lua sfuru ma le whae. Lua foi upu. He whapea. O le nei. Aise tasi. Lufu lima, lufu luono. Lua ti. Ya. Lufu wha, lufu lima. Awa. Ele tatau ona fi nau ole au auna aleli. A ia nga malu I tangata uma. Ia mawhaia ona hao atu. Ma ia ono sai. Foi koe lufu lima, whamai. Ia hao atu maleanga malu. Ie o fi nau mai. Pe mawhai lava le atua ona fua I atu ia te I le atou le salamo. Ina ia la atou I loa le lei. Le upu moni. O lale mele mini ele fi ngau lea.
Whinau atu I o te mai. Oi ka ngaka I ke mai. O tangata I te mai le tala inga lea. Male ingoa Iesu. Pau alala ni mea tātou te whai. Ha. Whingau ke akura ori ia. Ai leo le whingau au ka kou tu tonu o le kalesia ke riso. That's not right. Ha. Lan me o lai whingau. Ia ke usiano mau ona le tu. Le kau ke va ai. O le an me le o whai. Se wa koe whingau au onga le tu ai sea. O le mea na lena o mai Iesu. Na whai mai te whingau. Le ai. Whai mai te mai mori mau Iesu. Kala I akuru kala le. Ai le whai mai whape kau ke mai kau ke whingau. O le ane me o kou whingau ai. O le ane me o alai anu tō whingau a o kou kongu. O le kale sia ke usa. O ke re kalia le mea ngau. E kali o ngai ke whingau. Le anga o kua le o stangata whingau. O stangata whia mori mau. Ai le o stangata whingau. Ma whia I loa aku so poko ma so o ka mai I le whionga pa ia le tua. No. O stangata whia mori mau. O stangata whia ka lai whia tau watu. Nei ngō tato o li o Iesu Keriso. O kere whingau fo I so uso. I te tonu o le kalesia Keriso. A le ale mea lea o tau wa ai I aso I o tato iai. Ngale wa kumu ai lunga social media. O le fesili, o le anime o tau whinau ai. O tau au ngā lea tua. A o le whai mai, e le whinau au ngā lea kua. A le anime o kou whingau ai. O kou waka mamai e ku e lea tua. O kou waka mamai e tua ea. I le upu a lea tua, ma lea nganga pa ia o lea tua. Lea ngā amai ilanga upu lea. Le me o kou whingau ai, se kou upu. O le mea nana whai atu lea tua ko keo e whai. A lewa whai ko kongo tino Keriso. Ia tātou mata ala I le keimingi o kako iei. I le poko sa kangi. E sau e ka lepe le kalesia Keriso, ka lepe ai. E ka lepe ai oe le ki mai moa. Marakaka le kau kala. Pea le ai le poto I le upo le tua. Pea le malama le upo le tua. O le ame kupu. O le malepe o le kalesia. E malepe ia o. E malepe ia o. Mafua mai sea. O ngā ua kako whingau po ai e sao. Ua kako whingau po ai e poko. Nai me wala in whapea. Ona ore tātou le malama ma whai kau whalele upo le toa. Ele au inga mai ka kou kau ke whingau. Wā upo le I. Ai se ale me le tau na tātou whingau ai. Nera umau wha, kare koru angai mangaku I o te whia watu te ai au nei. I le mafua anga, e le tatau ai o na tātou whingau. Ia malama oe, maau, mai tātou uma au ngā le tua, I le kako me whai. Kau ke le whingau. A le hara kako me whai, le kongu I. O le hale mea mua le I. Tu lau sa mua le tai au. O le hale opu mua le I. O le hanga manu. E te tau, I le au ngā le tua, o ngā hanga malu. E le o le hanga malo, o ai hanga malo loa, whingau loa. E anga le hanga loa, kupu loa le mea ngā o whingau. E anga le hanga loa, kupu loa le mea le o whingau. O le hale upu le whamei, anga malu. O wheke maua mai e le mea o le hanga malu. O ai le au ina atu o e ta lai tala lei, o Iesu. O ai leo au ina I o Timoteo, le kali whale anganga o le aposkolo Paulo leo kusi mai ai. Whawhea o ele te mai moa mai. A whai ua misi a oi, leo o toi whamanatu o tu tae au ne te o ele upo o le atua. Anga malu. Whekau ke maua mai ele upo leo le anga malu. O le anga malu.
o le fua o le anga pa ia. O le anga manu o le fua o le anga pa ia. Ai kau ke le finga, pe o na fai atu. O fe kau ke maua mai ele upu lea. O le fua o le anga pa ia, lua o Yesu o ia o le anga manu. Fa mea Yesu matai o su tasi fa ipu e lua sifunu ma le valu. O tō uma o e tinga ina ma whawhatia e a venga i o tō mai a te au. O au e malo lo ai o tō. I o tō wha o au mai a te au. O au o le loto maua lalo ma le anga malu. E ala o kou whi ngau. O ngai leo ia o kou le mea leo o le anga malu. Nga o le anga. Ngā le loko wha maua lunga, ngā le fia poko, ngā le fia sili. E te fia sili e tua i le isi o usu i kokongo le kare sia ke riso. Leo e wha longo le tae au le. Wha mai e le fi nau au auna le atua. E ke le fi ngau to tonu o le kare sia a e alu kua e ka lai, e ke le fi ngau fo. A fi nau mai tangata na, ma ke e mai au, ko wha mai ara o ngā Yesu. Yo ko o maku ye para mai ele o ko vai pe ale kalia o ko pe ke mai o ko makuli ese o ko mai ai ko kala ia ku ye e kare sia ke resort tai ole o le upu mo muanga au e ke fi ngau o le au na ya e te tau o na anga malu e te tau e pe o na Yesu e loko mau lalo maanga malu. A lefa mai i o tō mai e wha o hao mai a te au. Come and imitate me. I am humble and lowly in heart. O Yesu ngā. Ai a whai le ko ke au aunga mata lai le tala le. A ko o ko whi ngau. Ia, koe mawhawhau le. Po wheme ko ke o mai i ma mea ia. Leo e wha longo i le tae au le. Se o kama e kau ko wha peta nia me le wha mon moli. Ia whai upu i e lua. Whai mai. And a servant of the Lord must not grow, but the gentle to all. Ia anga manu i tangata uma. Able to teach and patient. E o ngosai fo le la ka ko ye me fo e po lusu malima in humility correcting those who are in opposition. If God perhaps will grant them repentance so that they may know the truth. O le mele le manga o ile kua. O le mele le mana o Yesu. Olea, e lua mea, se umaka o, taka ko i me e tonu pe o mwhai. Leo a umare anga maru. Ole, mea longa lua, whai mai. Whai mai i o tau anga malu i tangata uma. Memo mua nga, whai mai. Ia ma whaia o na ao atu. That's the second one. Teach. Ao atu. Vai me le fe mai. Anga malu ao. Ai le fe mai e fi ngau. Ele fe mai e fi ngau ka ko. Ole o le te tonu mo ta to uma. Po e tu lo le fe ngau pa ia le tua. Po e o se fai fe au po e o se ti a kono po e o se au. Po e o se kai o le team. Po e se kai o le mafutanga ta mafutanga tina le au talo. Pele skenge kama, pele skenge kinga. We are all servants of God. O kako o au le tua. O whenga ke ngā lue ei to tonu o le karesia ke riso o oe o le au le tua. Neo e whalongo iei le tae au le whai mai e le fi ngau. A whai aku lesi o uso ia o e kemia o e team brother. Kiki le lalo lau la aua o le o kele. Humble yourself.
kiki lelo. Whapalengi le leo system. Whawhel mafutanga tira, whawhel mafutanga au talavou. A whai akura kai o lau kalavou ia, o e fia oso whenua mai whiwhi ngau mai, o e kongu a whakau e lupulea. O e ke whi ngau. Wai le tau talai e, o le tau talai au auna le tua. So skoinga ka ngaka, o e le ke mai moa mai kai aungi, o le ale position, ngai ke playinga i ko kongo le kare sia ke riso, o oe, o le au auna le tua. E le ngā o le whaiwhe au se tu lou le tai au le. Kako uma. Aisea, le anga o le loko e le mawhainga whaiko a kasi se kulo e le au aunga le atua malonga wharekua. Kako i ngā lulu e whakasi uma. Le mewa ko kofi aku o e le whaiwhe au malonga wharekua ke ngā lua e wha maongi e ngā oe ke whingau. O le alau mea whai, anga manu. Anga malu pe oi, anga malu pe Yesu. Ang malu maloko maua lalo. A whai aku leader, humble yourself. Ne mea lua, whamai ia hao o atu. Me le whai kako? Au aunga o atu. Start from where? From inside your house. E a maka mai ko kongo lo whale. Wai e ke aoa oa, e ke aoa oa o walu. Ma tato whanau, iwhi e a maka mai kongo ainga. Nea ngoi ngā reka oko ai, i le wha vae o le ainga. A maka mai le ainga. A whenga ilo, a maka mai le kua le ainga. Wha vae o mea le tua o le ainga. Wai le whaia le kiuke ne o le awa. Oe! O le mele mangu ia i o ko walo ma ko whangau. I o le leia onga. Lei ma se si alu whal pui pui. Lei ma se si kui i whamasiwonga. Aisea langa o leke pele inga le melea. O lo wa o whamaya le whata o to ia o le tama. E tusa maona ala. A o nga makua ele koe ke e se ai. Ngā kokongi ia. A merikupe ya oi, kokongi dia sau a merikupe ya oi, kokongi dia sau a merikupe ya oi, tia o ngā leke pele ia le mele. Na o amaka mai fe, amaka mai kongo lo ainga. A sau lai tu tonu o le kalesia ke riso. E ke lama le lei le mele. O aku le fai fe au. Kalia. Au ale o atu o le fai fe au. Kau kala aku tangata o le tua ya ke oi i le upu. Ai whali mai kūnua mai kewa. O le mea ngai mafua mai e una tupu le mea leo le whingau. Ai sea, lenga leo e whingau mai i tangata o le atua. A o refe mai, ne upu rei kukongu i leo wha utala tuai, le kako wha malosi tai au nei, e le whingau au ngā le atua. O ai, o oe le te mai moa mai, maa o le kua kui, tātou uma le to tomu o le kalesia ke riso. O tātou o auna le atua. Aua kau ke whingau. Humble ourselves. Ia o nga. Mane manga koe lua nga. Mane manga ko muli, mane vaenga muli. No le i whai mai. O le ongo sai. O le are mea kau o le ongo sai. Le ainga o le atua le tai au nei. O le fua o le angapa ia. Ongo sai. Leo wa whamanatu mai ia ke oe anga malu. Wao, ongo sai. Onga alea. Onga ele ngau vale lea. A ele ia te oe, au na le mele o le anga malu, ma le o inga oe kukongu o le e kalesia ke riso, ele au na le atua. Ele ele ongo sai po le vaenga muli leo le au tau tala tue. Ke lola le afo o oe. Po tangata na, po hau foi. O se tangata e moha i kumu le mea ka o le whingau. Au longa whaala me lawe. E kua ila i kua marisi upunga. Ka o le whingau vale. O le whingau vale. A le wai whalongo e. Anga manu wa o atu. Male ono sai.
o le ongo sai o se mea e whainga kaha kili. A whea kau ke mau me, o le fua le ngang pa ia, kasi le fua le ngang pa ia, le ongo sai. O ai e tātou te mau mai e, kau ke mau mai wha ia Yesu. Le ongo sai. Wha mai e nga ongo sai ia Yesu e alu ni sa kau. Onga oi maa o mai kako unga. Ina ia tātou maua le ola e wha. Nga makoa whainga kā le alu, nga kangi Yesu. Koi kiki a le whainga alu Yesu le tātou. A kangi le tātou li whaola. Ai nga ongo sai ia o ia e alu i le tātou. Ona o oi maa o. Malana e ka le sia i le tai au. Ang malu, o male ongo sai. O mea ia, e te tau o nei le au na le atua e, oe e ia o mai kako umar tai au nei leo e whalongo e. Ona sato maua leo le manu ia o le tu. E lua ala mea e fia, whamae atua ia le launga le tai au. O mea ia, lei lalo ia, le lalo i foi pule o mea le fina ngano i Yesu lua mea le lau atua ia ona mai alo le o tatou whamarusi nei tai au fau whamai ia ao atu malanga malu ie o fina mai pai ao atu i tangata le fina mai pe mawhai lava le atua ona foi atu ia te i la tou le salamo le upu mua e lua mea le la whai o toi tatou whamalosi tai au nei. Pe alofa le atua ia fōa ina atu ia te i la tou mua o le salamo. Ina ia la tou i loa le lei le upu monu. Lalo ale kau wha kau siusi unga le fōi upu e lua sifuruma le lima i fōi upu e lua ia u whasoa tu e nei tai au nei. Lei upu ye. Ina ia lofa le atua, ina ia foa ia tu ia le mea ka o le salamo. A salamo lo, ina ia lato i loa le upu monu. Salamo, ina ia lato i loa le upu monu. O le ale upu mua o le tala inga o le tala le. Saua Ioane le kasanu i Yesu, o ia o le teu wala. Na e te maua i le mātai o lua, whai upo fitu, whai upo lua, e pe tonu. Mai whamai upo ia Ioane, whamai. I nā salamo ia o tau. Awa ua o mai le mālo o le atua. Ko e sau fo i Yesu, i le mata upo e wha, i nā salamo ia o tau, ua o mai le malo o le atua. O le mea lea o lo fina ngalo ai le atua ia, oe maa o mana au nā, ia tātou wō la e tala i atu le tala lei lea, ma whai atu i tangata ia e te e mai, salamo. Salamo ua o mai le malo o le atua. O nā lea, o le kaimia e salamo o tangata, o ngā lako i loa lea, le mea tau o lea, o le upu monu. Whapenga whai oe leke mai mai. Ke o siano ma leo whakua le tae au ni. Sa whapenga whai o, sa whapenga whai a. Sa o le karkongu. Sa o pua o le larolangi. Ai le taimia no tali tonu ai le tala inga o le tala lei o le malo le atua, ngō usala mō ai. Ngā lea, o lo usala mō ngā whaftai le atua, leo o uloa ai langa upu. O lea, leo o uloa ai lana upu monu. Tu te losa mō ngā, na whai le tino o le upu monu ia le atua. Pa o kuskusinga me i, o le upu moni, ngā whai nonga kingo. Po wai le lofa o le atua ia oe maau. Mane lano langi atua. O le ia le vangoa pēa whai
e ke le ikali ya le upu mongi o le upu mongi o Yesu Keriso fa feo ngai fa maungi el kala le o ki fa ia ko ia ke oi langa le fa mai o ne mua fa mai sai le amatanga le upu o le atua foi o le upu o ia foi o le upu a sa foi upu sfulu fa mai ua liu tino tangata le upu o ai le ua liu tino tangata ua liu tino tangata le upu o ai o Yesu Keriso nga fai le kingo le upu o le atua vai le lofa o le atua nga fai le kingo ai sea le anga ale ise kingo le lofa o le atua o longa winga e kauke fesiringia le akua mai ale mau yane tolu fai surongo wala vivilu ele o kenseno ua faa pe lava o na lofa mai o le atua i le lalo langi ua ia auina mai eilo na alo pele to tasi ina ia le fano se tasi fatua tua ia te ia a ia maua le ola e faa vavau nga fai le kingo le alofa o le akua ke lo e fai le tamaka ese lo alofa ia oe o lo alofa ia oe sis o lo alofa ia oe anti o lo alofa ia oe ai ale ese kingo o lo alofa mai mau kaini nga upu ma le ngutu o le ale mele manga o mea le upu le kaunga fai le kingo o le alofa au e fai le isi tangata e ke alofa fai se kingo o lo alofa au anga le upu ma le nguku alofa Arai ki kilo kunga la fi ai ngaka ngai ke alofa ia la ki ngainga e se ka vale ano ave fale mai pe alu shopping are ke fai o lo alofa ia oi ara ke ala kulisi ya so la sabali kura wala fa ka shopping ala kanga ka le ke fa mai ke alofa ia ale ke ka wo ku e sabali le wala fai le kingo lo alofa fa pe ngane tua nga fai le kingo lo alofa e ala i lona atali pele o Yesu Keriso. Ole mea ngaka o le upumoni. Whamai Yesu le one su fafa upo e ono. O a unei o le ala upumoni maleola. O ai le upumoni le fie iloa. O Yesu. O le upumoni salamo ina ia tatou iloa le upumoni. Pei foi o kako. Kai mia kako salamo ai. Kako iloa lolea le upumoni o ai le upumoni. O le tatou alii o Yesu Keriso. E kalesia ne tai au. Le au pele le au paia le au fatuatua ma le tino Keriso. Tau ina ia whamanui atu le tua e atu. E ala ilana upu nei tai au fo. Fa atoa tu ele tua le nei fe au lo finangalo malo loto tai au nei ina ia fa malo sia i pea i tato uma wana au ona o aso ia o tato iai fa mania le tu ole tato fa i se talo io vai le tu lo mato tama mai anei le ngaluenga le mai ala o le ni iro macho o tua faftai mo la upu la fo ia tu lo nga pa ia na te fa atoa lau fe au ma la upu le tai au le tu ina tu lo nga pa ia na te mo yo i ai o fina halo malato tau lava ina macho lulu la upu mo fa su la upu o e tama o e te fa tupu ia fa manuia tu tino ke riso nei tai au fo la ve ina se nganga mo lo malo ai e sili ona fa malo si ai o au na uma o e o lo mai mo mai nei tai au tama se upo o tau tala e o le tusa mala u fa fonga fa mangalo mai ya o la ai e mo avi ia oe fa ba fa manuia le nei potu fa manuia le nei mota fa manuia nei malu o lo fa pena ona fai o se la mua e alo atu ai la upu i tolu inga umma nei la rangu ina ia o ina ia matu tangata o lo whapena ona nofo mau i tolu inga umma nei la rangu whamanu i atu i ate i natu whamanu i ala o ona marwhatua nei e kalesio nei fale wha avanoa mātou te o mai e fola atu ai i lau upula mātou atua
ia whamanuia nea tunu o mātou nofo wai whamanuia si o mātou tunu pele o Samoa. Ai siri o nei whamanuia Israelu ma Ierusalema na e whaatonu mātou talo ai mo se filemu. Ia whamangalo mai au o lau o auna se upu o tau tala i o le tusa ma lau whafonga. Whamangalo mai au o lau o auna nei tai hafo. Tele mau o lunga se vinga o lau fio. Tu mau pere whatawai ai mātou uma o au o auna nei tai hafo. I lo ngoi Jesu o talo wala o toini. Amen. Ia, vi ele tua nei tu la le aso. Mai a zea nei le tunu malo fomo fulu. Ia o te whatu Samoa. I nei tu la le aso. Tō whasoifu Samoa.